Tongkise jora hamyani bisingo phano hasni lukuroni bagai koktoma kaham tubui mukhango muni mung tubuka haste Haphang coronavirus Bemar by Choba Khlaina bagai shaklu shepno teibu kara Khlaina bagai khorok nuichibri shakne te khorok nuichibri chubanai haikeba nurse rokno shebo Sitokna bagai Kokchapkha haste Haphang hne tweet khlai saka hasni mantri okra tebo saka shaknai rok salsni romoi COVID-19 Bemar no shaknai nai yagulo salchibri quarantine mo tonjaknai te salsni lenglam ngurjaknai abaike sallicharo Shaknai rokno rangkhok bachi sai rjaknai kubun jarawa shakham nogo samung khlaike salo rangkhok nichi sai ke rjaknai abo haikino nurse rokno ba talo rangkhok nichi sai te kubun jarawa duty khlaike rangkhok ba rakhe mannai yagulo mantri ogra Kwtal sakne te nurse rok corona manjaknai rokno bajanawi samung khlainai hne poito chasugu hni bo shakha